里面有一个硬壳，我知道硬壳，ini lebih ini yang maksudnya agak lunaknya gitu, jadi enggak terlalu keras. Ayo, ini kan ini cha, kacang. Oke. Hai teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan channelnya Mbak Santi Dewi. Kali ini aku mau ke konter mau beli HP. Gak tahu dilihat HP apa. Aku ditemenin teman-teman aku, vlogger juga, Mbak Sulastri, Eni Channel sama Sari Channel. Sari Channel. Ini ntar nyebrang sana, di itu, sana itu, yang ada tulisan merah-merah dari sana itu. Ini aku lagi di bawah jembatan ya. Rame sekarang, hujan ya. Halo. Ayo nyebrang. Aku mau. Lagi ada promo loh, Kak. Oh. Di yang jualan SIM card, nggak tahu SIM card apa. Ini ada promo ini kayaknya. Promo 广角镜头，好，那我们现在先展示这个相机的功能的时候呢，来，那我自己来好了，没关系。好，来，首先我们看到现在是一般的广角，好，再来我们看一下超广角，哎，是不是？ 瞬间就可以拍到更大的范围了，对吗？好，来，接下来呢，好，我们看一下这个，我们还可以有这个数位变焦。好，那请问大家，我们平常在使用手机的时候，怎么样会需要超广角？哎呀，可以看合照，对不对？产品照。好，那如果说我们平常想要拍出更漂亮的画面，是不是它的影像提供的话，那我帮你给大家稍等一下。啊？OK。 Apa ini? Aku pengen ngajarin. Oh, ini yang. Yang apa itu? Ini Vivo yang 70 itu. Mod ya. Asus juga. Vivo. Ini apa? iPhone. Oh, ini Pro, tahu? Pro Asus keren banget ini. Apa itu? Yang ini handphone Vivo. Apa itu? Asus ini yang ROG 6. Yang paling baru ini. Ini sih buat gamenya keren, kita nggak nge-game ngapain beli ini. Oh. Ini mahal tau, 20 ribu. Tapi ini videonya juga bagus, itu baterainya 600. Oh, bagus itu. Pixel, tapi pixel itu di apa di videonya masih kalah sama aku tau. Keren, lihat itu. Maskernya itu loh, mensre. Sapu dia. Ini. Coba lihat punya ini. Lihat nih. Kamera mana? Ini itu. Ini Oppo. Tuh. Ini Vivo. Wih, keren. Sekarang sudah berada di tempat HP, guys. Tempat HP ini termurah ini. Oh, ini apa? Reno, ini Oppo. Oppo aku enggak seneng. Oh, tapi bisa, kok kelihatannya pucet ya? Mana? Itu di si lampunya. Keren. Ini Nokia 6EG50. Oppo Reno. Ini yang dipasang di sini handphone baru-baru ini keluaran baru. Keluaran baru. Vivo nih, ini Vivo agak murah. Ini apa ini? Nih, tuh Guys, apa? Lihat tuh, paling laris handphone di belakang. Oh, itu paling laris? Ini. Oh.
Samsung iPhone pisan. Makasih ya. Sebenarnya nih di dalamnya udah ada dua. Maksudnya? Yang itu. Oh, itu sih luan kok. Kenapa? Kok enggak ada yang 要另外外面找找看，可是至少它正装者会有基础防护在你找到你想要的套组。OK，那这个帮我贴。可以啊，它就是599的优惠。599，OK。OK，好。那我先帮你拆。哦，ini dikasih。Enggak, ini ya maksudnya harganya lebih murah jadi ini ucoco。Enggak, maksudnya ini loh，ini dikasih kan。 Ini nambah 100, ya maksudnya sama ini tuh ucoco. Kalau beli satuan ini lebih murah. Itu benar toh? Itu yang kayak biasa nih. Iya, tapi yang warna hitamnya kan. Iya. Oh, itu tahu itu. Ini lebih ini yang maksudnya agak lunaknya gitu. Jadi enggak terlalu keras. Yang bawahnya juga sih oke menurut aku, tapi Mbak Santi kan pengen beli yang bawah. Coba foto. Ini yang foto. Ayo, kita lihat. 好，这个灯是不是你？哦，好。这样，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 
Jangan bilang kredit. Ntar ntar vlognya sakit hati. Berapa ya? Ini yang berapa? Terus, oh, udah nanti, ya. Nanti kalau Mbak ini udah selesai, saya ke Pangwo. Tahu dia apa ya? Pangwo saya Yuyen. Kamu mau apa? Mau bahasa Indonesia? Ini. Kau yang saya yang meo. Ini ya. Itu ini loh.前面不会去设定东西、哦、我知道哎、啊、我们自己弄那个 email 什么的对但我先进去是让你测试功能、okay. 哦、好我知道有另外限量的礼物要送给你，那要怎么做呢？这边我们准备了两只手机，等一下会有小天使陪伴大家，我们在这边只要试拍一下，来，大家靠近我一点点，来，先到我旁边来，先让大家等一下，手机电拿好，好不好？等一下呢，我们就拿到手机之后，相机打开，试一下拍照，拿起来看，我们两个哈。有的，欢迎你。Jangan sakit hati dulu ya saya. Sakit hati dulu. Okay.Nanti dulu. Iya, itu dia. Iya, itu orangnya itu loh. Itu orangnya. Orangnya itu loh. Orangnya ceweknya itu ya. Nah, iya itu. Entar kan bisa sekalian buat vlog. Ganti kamera. Wih, keren banget. Ya udah. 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 Sabar ya. Oh, udah ditutup itu. Enggak boleh nyong. Awas kena. Nah, pani lian wifi sesi sawang. Nah, sesi. Bang Zeng juga, Bang Zeng.
在我这里。哦。都帮我弄，全部弄好了。Nah, katanya mau itu layarnya. Nanti setelah punya kamu baru. Gak apa-apa, pakai uangku dulu, gak apa-apa. Gak enak. Gak apa-apa. Ntar daripada ntar. Makasih ya. 返回键那个，我知道那个，我知道了。你会用哈？会会。好，那我就贴保护贴了。OK OK。Tangannya itu panjang-panjang. Aku mau apa satu? Iya sebentar. Itu. 那请问一下，如果我再单点另外买这个保护贴多少钱？嗯，就一样的，我再帮你算优惠，加299。好，第二瓶帮我弄便宜啦，以后我朋友要买，他也要买。已经帮你优惠，因为第二片的话就是299的价格，看你有没有想要。你要再多带一片吗？这个一样，跟这个，因为我这个是阿斯杰本气。可以啊，那我帮你贴吗 ？OK OK， 谢谢。这个了，我进问这个。啊，这个嘞，他说买这个单点多少？你说这个吗？就100块啊。一百。哦，100。那是哪一个？喝吗？这个吗？这个一样，连我帮你看有没有？你是 level 八吗？哎，一样，一样八八的。那你到来了？啊，我很忙，对，那个多多，把editnya belum selesai。你可能忘了。啊，木伊都，伊都吗？layar depannya ada ini yang kita tunggu. Ini ya, nak. Langsung. Asam. Awas, kena beli lagi. Aku udah pakai tangan. Aku sudah tergores beberapa. Ini pakai tangan. Gores. Orang sini mah ya kan enggak lihai lah. Cuman grip gitu. Aku pasang sendiri enggak jadi-jadi. Udah, Shay. Udah. Ntar itu full ini. Sini aku yang. Kamu ngomong lah. Kamu pengen itu yang rekam cantik ya? Hai, cintai Xiao. Hahaha. Aku potong ayu asong kan. Yo, OK mas. Eh, cakap sama Meo. Yo, anja mas. Wang an. Yo. Oh. Oh. Terlalu. Oh, nanti ada perbaharuan loh. Nanti kalau itu kamu pakai WP ada perbaharuan. Mulai sekarang. Enggak apa-apa itu emang iya. Nah, itu kan bukannya aja, itu keras ya? Alah ini masalah sendiri di rumah juga. Yeah, 我说我要那个啊，在这边呢，我要加。